A sunglawi tukmi caan kum 2000 le kum 21 kum thar zing ah kan zapi te Pathian bia in kum khat chungkar kan hlannak ah thazaang i lak awkah ka van a thimi Baibal ca ka van rel la. Rom Rom cakuat darriatnak Rom cakuat darriatnak Caang nganak binak, caang nganak binak. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Ka rel ṭhan lai. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Tuzing i kan relmi Baibal biathiang hi kan zapi ca Pathian i thlaw kan chuahpiak hram seh. Amen. Kum 2000 le kum 21 a sunglawi tukmi kum thar zing ah Caan sunglawi, amah thawngṭha chimphuang kho ding caan a ka serpiaktu kan Pathian cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei i hi caan sunglawi a kan timhtuahpiaktu rianṭuan hawi kan pastor te cung zongah kai lawm tuk hringhran. Kum 2000 le kum 20 kar kan hlannak ah Bawipa Pathian nih lam a kan hruai i thlichia tilet lak a zawtfah tlangrai pulrai ṭhalo karlak in kum thar a kan phakter tikah zeitluk lunglawm dah a si, nan lawm tuk cio ṭheo lai dah tiah ka ruah. Kum 2000 le kum 20 chungah kan vawleipi ah pulrai coronavirus a chuak ciammam i vawleipi ah thih lonak thlichia tilet nih a den i pulrai ruangah sipuazi vialte a tla chia i zung vialte khar a si, rianṭuannak program vialte ai din dih. Pathian thangṭhatnak sunglawi tukmi biakinn ah lumsa te i tuah tawnmi zong tuah khawh a si ti lo. Cu chung cun kan Bawipa kan Pathian nih kum thar a kan phakpimi si. Khuaruahhar si Bawipa ṭhatnak hi kan hmurka i chim awk a ṭha lomi a si. Cu lio caan ah cun kan Khrihfabu chungah siseh, hmunkip kakip ah kan nu kan pa hna, kan u kan nau hna, kan fanu kan fapa hna nih a kan liamtak i ngaihchia lungthin kekkuai, a lungthin a ṭap cuahmahmi tampi an um ko. An nunnak lamthluan tu ah Bawipa kan Pathian nih Lamhruai hram hna selaw kum thar ah hin nunhlun ngaihchiatnak vialte kaltak in lungthin thar thazaang thar he kar an hlan khawhnak ding caah kan Pathian tu nih a thluachuah he hnangam daihnak he lamhruai hram ko hna seh. Cucu Khrihfabu nih kan thlacamnak zong a si. Tuzing kum thar zing ah ka tlangtar cu Mirang holh kan chim ahcun a spiritual revival, thlarau lei in ṭhanghphawknak, Thiang Thlarau lei ah ṭhanghphawknak ti kha hrawmṭi dingah ka van i tarmi a si. Kan vawleipi zoh tikah siseh, pumpak kan nunnak in, chungkhurkhar kan nunnak in, kan sangzawl nunnak in kan Khrihfabu, kan zatlang, kan miphun nunnak ah vawleipi ah kan herh bik rua tiah keimah pumpak nih ka ruahmi cu thlarau lei ṭhanghphawknak hi a si ko. Kan vawleipi hi full of corruptions, ai rawk, ṭhatlonak, dinlonak, sualpalhnak in a khat tiah ka ruah. Hakkauhnak nih Laimi kan lungthin ah a kan den cuahmah. Dinlonak nih kan lungthin ah a kan den cuahmah. Cu lio ah purai kan chim lengmang mi nih a kan den cuahmah ṭhan. Rawhralnak nih kan nun ah, kan society ah thlichia tilet bantuk a kan den. Hi lio caan ah hi harsatnak le dinlonak Satan puarpennak chungin kan luat khawhnak ding caah cun Thlarau Thianghlim lei ah na nun ka nun i ṭhanghphawknak hi a si rih ti kha ka ruah caah hi a spiritual revival thlarau lei ṭhanghphawknak hi tuzing ah kum thar kan lamthluan ah a kan hruaitu ding lam a kan hruaitu ding ah ka van tarmi a si. Hlanlio zumtu hmasa hna nunnak hi an nunnak ah lawmhnak a khat. An nunnak ah lawmhnak khat i thathawnak in Khrihfa activities timi cawlcanghnak ah hin kar a hlangmi an si kha kan zapi te kan theihmi a si. Thathawnak in an nun a khat dih. Zumhnak ah an cawlcanghnak ah hlohsiamu a phunkip an tuahnak ah lawmhnak nomhnak thathawnak i a khatmi hlanlio zumtu hmasa hna an si. Cu ruangah cun an lamthluan dawn khantu vialte ralṭha tein lungtho tein hmaipanh tein thanuam tein a rak lot lengmangmi hlanlio zumtu an si kha an tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Cuti bantuk kar hlannak ding caan hin ni ah hin zumtu kan nunnak ah a herh tuk ve rua tiah ka ruahmi cu hlanlio minung hna zumtu hmasa hna nunnak i cawn awk thlarau lei ah hrimhṭhannak, thazaang laknak, Pathian bia a tak i i nunpinak lungput an rak neih caah a si. Cucaah kum thong nih le kum 20 le kum khat kum thar kar kan hlannak ding caah hin zeidah biachahnak kan tuah lai, zeitindah kan nun hi nun thar in kan thok lai ti ruah caan a si. Ruah lo awk a ṭhat lo. Company, a phuaisi organization, Khrihfabu, cozah nih budget thar in, simangkin thar in, project thar in, program thar in, schedule thar in kar an hlan caan ah hin nang le kei kum thar kan luh tikah zeitindah kar kan hlan ve la ti hi ruah caan bak a si. I timhtuah caan zong a si. Hi kum thar chungah lungthin thar, ruahnak thar, thazaang thar he kar kan hlang la timi sermon ka chim tikah tlawmpal te ruahnak cheuh bantukin van langhter ka duhmi cu Bible hi tam deuh in rel ko hna usih. Bible hi tam deuh in leh la hna usih. Bawipa kan Pathian sinah thla tam deuh cam ko hna usih ti kha kan sawm duhmi hna si. Kum thar chungah kum thong hnih le kum 20 le kum khat kar kan hlannak ding caah Bible hi kan hriamnam bantuk i kan hmanmi ah i hman hna usih. Cu Bible nih cun zeitindah kan nunnak lamthluan kar hlang ding an kan chimh ti hi ṭha tein tuaktan hna usih law Bawipa Pathian bawmh hal in thlacamnak in kar hlang hna usih. Kum thar kan nunnak lamthluan ah thlarau revival, thlarau lei na nun ka nun ṭhangphawknak Bawipa nih a kan pek ko lai tiah ka ruah. Thlarau lei ṭhanghphawknak a herh bikmi hi Mirang biafang kan chim ahcun purity of life an ti. Cu a thiangmi, a thiangmi nunnak, nunnak thianghlim, a thiangmi nunnak, nunnak thianghlim si. Cu nunnak thianghlim kan neih khawhnak ding caah cun kan nunnak ah thil thur vialte kha hlawt in kan rak tuahsermi thil ṭhalo vialte, kan din einak siseh, kan tuahmi thil vialte a thurmi kha hnulei chit in thil thar, Bawipa duhning lungthin thar, ruahnak thar ah, thazaang thar ah kar hlan a biapi tuk rua ti ka ruah. Kan tei duh ko, kan lonh duh ko nain kan rak lonh khawh lomi thil tampi um lai tiah ka ruah. Zu a ṭha lo ti kan theih ko buin zu kan din cuahmah. Hlawt kan duh ko nain kan hlaw kho lo. Kuak kuia ti ko ṭha lo ti kan hngal nain kan hlaw kho hna lo. Cu lawng si lo. Mi kong ceih, mi thangchiat, mi soisel a ṭha lo ti kan theih ko. Thangchiat cu ṭha lo ti kan theih, soisel ṭha lo. Kan theih ko nain kan hlaw kho lo. Ruamkai, phorhlawt, uahthlar, thil ṭhalo ngai a si ti kan thei ko nain kan hlaw kho lo. Cu thil vialte hlawt khawhnak ding caah kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah hin a thiangmi nunnak kan neih hau. A thianghlimmi nunnak kan neih lo ahcun cu thil ṭhalo hna hlawt khawhnak ding caah ṭhawnnak a nei lomi, thazaang nei lomi kan si lai. A thiangmi nunnak hi zei in dah ai thawk ti cun a thiangmi lungthin in ai thawk. A thiangmi nunnak life hi a thiangmi lungthin hin ai thawk tiah mifim nih an ti. Matthai thawngṭha dal nga caang riatnak ah lungthin a thiangmi cu lunglawmmi va si dah Bawipa Pathian kha an hmuh te lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi an si dah Bawipa Pathian kha an hmuh te lai. Lungthin thiang hi a thiangmi lungthin neih hi Khrihfa zumtu sinak ding caah a biapi bikmi pakhat a si ve. Thlarau lei in ṭhanghphawknak revival neihnak ding caah cun a thiangmi lungthin kan neih a herh. A thiangmi lungthin neihnak ding caah hin a herh tukmi cu zeidah a si? Zumhnak a si. Faith timi zumhnak hi a thiangmi lungthin neihnak ah hin a biapi tukmi a si. Lamkaltu dal 15 caang kua ah Peter nih khan Judah mi a chimhmi hna si. Peter nih Judah mi a chimhmi hna. Annih nih an zumh caah an lungthin kha a thianter ve ko hna. Annih Jentail mi kha Judah mi cun a thurmi dotla lo tiah an rak ruahmi hna a si. Cu dotla lo mithur ti an ruahmi hna nih khan Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha kha an theih ve tikah an zumh ve tikah a thiangmi lungthin kha Pa Pathian nih Thlarau Thianghlim nih a pek ve ko hna. Cucaah cun a thiangmi lungthin kan neih khawhnak ding caah a biapi tukmi cu zumhnak fek Pathian bia Baibal thiang fek te tlaih i Pa Pathian Bawi Jesuh Khrih a thiangmi lungthin cu zei nih dah langhter manifested an ti le a langhtertu zeidah a si ti cun the way we think an ti khua kan ruah ning ah hin a thiangmi lungthin kan neih le neih lo hi kan khuaruah ning in a lang. Khua kan ruahmi hi voi tampi cu kan kaa a chuak le kan chim. Cu kan chimmi nih cun a thiangmi lungthin a neih le neih lo la a lang ko. A thiang dih. Hi Baibal nih a langhtermi cu mithiang mi hna nih nifatin kar hlannak an tuah ser. Bawipa bia ai nunpi lo a zum duh lomi hna ca cun nifatin ah an lungthin kha a thurhnawmmi nih lam a hruai caah an tuahsermi an khuaruahnak vialte kha a thurmi a si ti kha a langhter Baibal nih. Pathian kan hngal ti cu an ti sihmanhsehlaw an tuahmi nih cun an chimmi a si lo ti kha a langhter. Pathian cu kan hngalh ve an ti nain cu kan hngalh ve tiah an chimmi cu nifatin kar hlannak i an tuahsernak nih khan a hmaan lo ti a langhter ko ti. Cucaah cun a thiangmi lungthin neih le a thiang lomi lungthin neih kha tuahsermi kha opposite ai ralkahmi a si. A dang tein kal mithiang mi hna nih nifatin kar hlannak kha an nun kha thianghlim te kal peng lio ah khan a thianghlim lomi Pathian bia ai tlai lo i kar hlang lomi nunnak cu a thurhnawmmi lawng te ah a kal ve ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cu ruang cun khua kan ruah ning hi kan lungthin a thial le thial lo a langhternak a si. Nangmah tein keimah tein ruah khawh dingmi cu kan khuaruahmi khi thiang ma thiang lo cucu cu kanmah te kan theih timi si. A thianghlimmi nunnak a thianghlim kan thianhlim lungthin a thiangmi kan si le si lo a langhtermi cu kan tuahsernak kan umkalnak kan cawlcanghnak ah hmuh khawh a si. Cathiang ah Peter kuat khatnak dal khat caang 14 caang 16 ah keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si. Baibal hlun ah kan Pathian nih chimmi kha hika in an van lak ṭhanmi si. Bawipa kan Pathian kan biakmi a thiangmi a si caah a mi a fa zultu zumtu hna nih cun nifatin kar kan hlannak a thianghlimmi nun kan neih awk a sinak kha hi Baibal thiang nih kan cawnpiakmi si. Thlarau revival thlarau kan Khrihfabu ah pumpak kan nunnak ah kan zatlang ah ṭhangphawknak ding caah cun a thianghlimmi lungthin a thianghlimmi nunnak a thianghlimmi nunzia kan neih hi a biapi bikmi a si. Hi lo hin ṭhanghphawknak a um lo, thlarau ṭhanghphawknak a um lo. Thlarau ṭhanghphawknak phundang kan rak ruah sual tawn rua tiah ka ruah. Cu thlarau ṭhanghphawknak cu turcawl ursai ngai i tuahmi thil ah khin ṭhanghphawknak um rua tiin kan ruah nain a thianghlim lomi lungthin ah a thianghlim lomi nunzia ah thlarau thianghlim ai phuang kho lo ti cu Baibal nih a kan chimh zungzalmi si. Cucaah cun thlarau ṭhanghphawknak i a thianghlimmi nunnak lamthluan tu ah ai phuangmi a si. Pathian bia hi Baibal thiamsang nih a bik in chim in Pathian bia hi nifatin kan nunnak lam ah hruaitu ah our guide an ti. Guide cu lam hmuhsaktu, tourist guide an ti cu tourist pawl Kawlram an rat tikah lampiahtu pawl. Baibal Biathiang hi nifatin kan nunnak lam a kan piahtu, lamhruaitu, kuritu, hmuhsaktu ah kan hman a ṭha bik an ti. Baibal hi a kan hruaitu ah kan hman a ṭha bik i kan ruahchannak kan ruahchannak vanram kan target ca hruaitu a ṭha bik ah Baibal si. Baibal cu nifatin kan nunnak ah lam a kan hruaitu si i kan i tinhmi kan target vanram Khrihfa mi hna i kan target cu vanram si ti. Mirang ca an ṭialmi Baibal thiamsang nih an ṭialmi ka rel ta la. We need the words of God as our guide and the hope of heaven as our goal ti. Kan lamhruaitu cu kan nunnak lamhruaitu Baibal a si i kan ruahchannak nganpi cu vanram kha a si awk kha zumtu kan nunnak si. Timote dal hnih Timote kuat hnihnak dal thum caang 15nak ah na ngakchiat lio tein Cathiang cu a hngalhmi na si. Cathiang nih khan Khrih zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khawhnak an kalpi khotu fimnak kha an pek. Khrih zumhnak in khamhnak a kan hmuhter khotu fimnak cu Cathiang Baibal bia lawng in hmuh khawh a si. Cucaah zumtu nu le pa u le nau hna, nifatin kan lamthluan ah lam a kan hruaitu ca kan i lak dingmi hi kan i sawm dingmi hruaitu ding hi kan innpa chakthlang nakin Pathian bia Baibal thiang a si awk deuh a si. Cu nih cun kan target vanram tiang tlolh loin a kan hruai khawh lai. Be a fighter. Be a fighter timi cu dotu ṭha ngaingai si ding kha a biapi tuk. Zeidah kan doh awk si ti hi hika in van langhter ka duh. Ruamkainak dohnak ding caah ralṭhami kan si awk si. Hlan lio ah kan rak khuaruah ning kan miphun nih kan rak neihmi phunglam ṭhalo vialte dohnak ding caah ralṭhami kan si awk si i selfishness an ti cucu mah pumpak ca lawng ṭha a ruat peng a ruat peng keimah keimah siahrang bik cia chim tawn bel vai tumhui theology ti mah lei rumro huimi ruahnak te pawl kha nihin nih cun doh caan a si. Cucu zumtu ṭha nih cun a doh la, ralṭha tein doh la. Kan nih Laimi hi Kawl zia kan i lak cuahmah tiah ka ruah. Thil hmaan ralṭha tein ka chim ti lo. Mi mit hmai zoh in bia kan chim. Kan pawngkam an thin kan phawh sual hna la tiah a hmaan e hmaan lo e ti si loin a si hrim ko um e a timi Laimi ah kan i chuah cang. Miphun dang Mirang pawl an si lo. Miphun dang Mirang pawl an kan chimh lengmang mi cu ngakchia tete zong nih hin sianginn ah nu le pa nih inn ah rak vuakmi hmane hmuh cun sia sia mah te report colh lengmang. Mirang cu ngakchia upa in report an ṭhu tuk. An hmuhmi a man lo ti an hmuhmi kha va chim colh lengmang. Cuni cun hlah maw an ram hi a thlen rua ti ruah awk um. Kan nih ram cu a hmu lomi thil ṭha kan hmuhmi mi kan chim duh hna lo, thil ṭhalo kan hmuhmi kha kan do duh lo. Zumtu ṭha nih cun ralṭha in a hmaan lomi kha doh caan a si. Zumtu ṭha nih cun a hmaan lomi ralṭha chim caan a si. El caan a si. Cu lawngah kan society kan Khrihfabu thil ṭhalo kan hloh khawh la. Thil ṭhalo doh ah zumtu ṭha ai timi a ralchiami kan tam tuk. Nihin ni cu kan si awk a si ti lo. Cu ve bantukin Bawipa kan Pathian sin kan lungrin kan lungthin kan ruahnak kan thazaang dihlak khi kum thar ahcun i ap caan surrender caan a si ti kha Bible Pathian nih a kan cawnpiakmi si. Dawtnak beloving dawtnak ngeimi tu kan si awk a si. Kum thar ah dawtnak rumro a neimi zumtu kan si awk a si. Khrihfami kan Bible ca hi a tlangpi in a ningpi pakhat i chim ahcun dawtnak kong a si an ti. Zumtu hna kan dirhmun ah a biapi bikmi cu dawtnak si. Cu dawtnak kong cu Johan thawngṭha dal 13 caang 30 le caang li caang 30 le caang nga kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu kha ti hna cu nannih pakhat le pakhat nan i dawt awk si. Keimah nih kan dawt hna bantukin nawlbia thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw. Pakhat le pakhat nan zawn nan ruah tikah midang nih keimah zultu zumtu nan si kha an in hngalh hna lai. Khrihfami kan zumhnak hrampi cu dawtnak si. Kan Baibal nih a kan cawnpiakmi cu dawtnak nun neih a si. Cu dawtnak nun nei dingmi Khrihfami ai hua cem, ai rem lo cem, ai ral cem, ai dodal cem kan si awk a si lo. Jesuh Khrih cawnpiaknak zultu zumtu pakhat le pakhat ai dirkamh ding kan sinak a si. Hika kan hmuh khawh rihmi cu James dal khat caang 20 caang sarih ah nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le thurhnawm lo te um hi thurhnawm lo te um hi Pathian Bawipa kan Pa kan Pathian nih a thiangmi biaknak le biaknak taktak ah a ruahmi cu a si. Cucaah cun zumtu hna kan nunnak a biapi bikmi cu dawtnak si. Cu dawtnak cu Bawipa Pathian kan dawt bantukin kan minung hawi lungthin dihlak i dawt kha a si. Cu lak hmanh ahcun sifak santlai lo ngakṭah nuhmei zawnruah i va len va kai i bawmhchanh hi biaknak thiang ah Pa Pathian nih a cohlanmi si ti kha Baibal thiang nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun kan nun hrawm hlanlio zumtu hmasa hna nih cun mibupi khan hmunkhat te an ei an ding ṭi khua an sa ṭi an neih an chia ai hrawm ṭimi an rak si lio dawtnak nih an nunnak fakpi a rak ṭem tawn hna i cuti ning cun nifatin kar hlan Bawipa sunparnak cu ah an thazaang an chawva an nunnak a rak hmangmi an si caan kha nihin ni zumtu hna nih kan kir ve caan a si. Cucu cu thlarau lei ṭhanghphawknak kan timi si. Thlarau lei ṭhanghphawknak cu a thianghlimmi nun nei i dawtnak nih kan nun nifatin lamhruai i thil ṭhalo ralṭha te doh hi thlarau lei ṭhanghphawknak cucu kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah Thantlang Khrihfabu nih kan herh pumpak kan nunnak kan herh i Laimi nih kan zatlang nun zong ah kan herh kan society ah kan herhmi cu a si. Cucaah cun a thianghlimmi kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah a thianghlimmi nunnak nunnak life neih ding hi thazaang chuah in i zuam cio hna si. Thil ṭhalo ral ṭha tein doh hna usih law pakhat le pakhat hi unau rualchan bantukin nangmah nai dawt ben na innpa va daw i daw hna usih. Cun Bawipa kan Pathian hi fak deuh in i bochan hna usih. Trusting God more. Bawipa kan Pathian fak deuh in i bochan hna usih. Cuti kar kan hlan ahcun kum thong hnih le kum 20 le kam khat ah kan Khrihfabu ah pumpak kan nunnak kan innchungkhar cio ah hin thlarau revival ṭhanghphawknak kan hmu ko la. Tutu zing kan relmi Baibal thiang kha kan zoh tikah thlarau nih an lungthin a uk. Thlarau chimh ningin an lungthin kar a hlangmi cu thlarau nih a chimh hna bantuk khan an lungthin kha nifatin a ṭhu a dir a cawl a cangmi si caah Bawipa thlarau nih a uk hna. Bawipa thlarau hi uktu ah i lak hna usih. Bawipa thlarau hi lamhruaitu ah i lak hna usih. Lam hmuhtu ah i lak hna usih. Pathian bia Baibal thiang hi kan tirawl ah nifatin kan ṭhanlennak caah hmang hna usih. Cuti kar kan la cun Bawipa kan Pathian nih kan miphun ah, kan ram ah, kan Khrihfabu ah chungkhur kha kan nunnak ah a sunglawimi thlarau revival ṭhanghphawknak zumhnak ngan ṭhanghphawknak nganpi kan zatlang mun ah a kan pek ko la. Bawipa nih kan zapi caah thlaw kan chuahpiak hram seh. Amen.